الحمد لله رب العالمين. خلق الإنسان من زوجين، الذكر والأنثى. أباح النكاح وحرم السفاح، ورتب على النكاح مصالح جمة، منها بقاء النوع الإنساني بالإنجاب، والمصالح الدنيوية، وأن يبنى المجتمع على أسس نزيهة طاهرة لا بهائمية والحيوانية. وفرض على الزوجين على كل واحد منهما لصاحبه واجبات، وفرض لهما حقوقا، وأمر كل واحد منهما أن يؤدي حق صاحبه، وأن يعاشره بالمعروف، وأن تكون المعاشرة بينهما معاشرة على أسس شرعية. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة، وجاهد في سبيل ربه وعبده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على منوالهم واتبع سنتهم إلى يوم الدين. أما بعد، فأيها الإخوة الكرام، معاشر المسلمين، أوصي نفسي وأوصيكم بتقوى الله عز وجل وطاعته في السر والعلانية، بإتيان ما أمر به واجتناب ما نهى عنه، وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم، واتباع منهاجه في العبادة وفي العقيدة وفي سنن الحياة، منها الزواج وأداء الحقوق، فإن ذلك هو المنهج القويم السليم الذي ينجي يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. في عصرنا هذا نرى أن حقوق الزوجية قد ضيعت، وكثر من النساء النشوز، وكثرت من الرجال ألفاظ الطلاق، فكل يعبث بشرع الله، لأنه لا رادع يردع ولا دين يوزع. نسأل الله العافية والسلامة. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowi, seni, laaɓi, handi e yetteede, bajjo mo ronkaali, gooto ka tagugol, gooto ka rewegol, gooto e innde mun e sifaaji mun e golle mun. Mo alaa ɗimmo, mo alaa nanndidiiɗo. En yettii mo e ɗii moƴƴereeji makko ɗi o moƴƴi e meɗen. O tagi en, waɗi en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe. O waɗi en julɓe, jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, tedduɓe ɓe Nelaaɗo muuɗum jeyaa e ɓurɓe teddude. En yettii mo, o tagi nde tagoore fow, o ne'i tagoore nden fow, o danki nde, o moƴƴi e mayre. Tawi yurmeende makko nden no suddi tagoore nden fow, hay gooto alaa mo heɓaali yurmeende makko nden. En yettii mo e ɗii neemaaji ɗi o neemini en, moƴƴereeji ɗi o moƴƴi e meɗen, e hino ngaluuji, e hino sutura, e hino teddule, e hino hoolaare, hino ɓutti. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Si en lintii moƴƴereeji ko Alla moƴƴi e men kon, e neemaaji ko o neemini en kon, en anndataa no ɗi foti. Kono, innal insana lakafuur. Neɗɗo on no heewi dullugol. Innal insana li rabbihi lakanuud. Neɗɗo on no heewi yejjitangol jeyɗo ɗum on. Fayda ko ko on tigi faɗi kon, Ko ɗum o ɓurata annditugol. Ko ɗum o wowlata fii mum. Ko ɗum o yimirta. Ko ɗum tun o heewata toraade. Allah, mi heɓaali huunde kaari, Allah okkoran huunde kaari, Allah okkoran huunde kaari. Kono, Allah, miɗo mari huunde kaari, mi yettii ma. Ko an okki mi huunde kaari, e huunde kaari, e huunde kaari, e huunde kaari. Ko seeɗaaɓe Allah arsiki ɗum. En yettii Allah no haani yettirde non, hiɗen toroo mo yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, o mo neli e meɗen sabu yurmeende. O moƴƴo, ɓii moƴƴo, laaɓuɗo, ɓii laaɓuɗo, tedduɗo, ɓii tedduɗo. Mo tawata ngayngu gaño lorrataa mo hay huunde. Ko goɗɗo neeɓi mo añude, ko neeɓi mo aybinde, ko neeɓi mo waɗde e piiji metteyɗi ɓiɗɗo Aadama on, ɗum ko ɓeydata mo kanko ko toowal e ɓantal e teddungal. Mo tawata no gomɗini mo, hoolii mo, yiɗi mo, ko ɓuri miliyaar ɓiɗɗo Aadama fewndo ɗoo tun, hara na feƴƴunooɗo. En yettii mo, kanko Allah subhanahu wa ta'ala, suɓanɗo en oo ɗoo Nelaaɗo moƴƴo, yurmeteeɗo, neli mo e meɗen, tawi ko laaɓuɗo reedu, tawi ko yurmeteeɗo, o anndini en ko honɗum welata Allah, honno rewirten Allah, honɗum woni woɗaaji Allah ɗin. Ɗi rentotoɗen, daɗen tikkere makko nden, daɗen lette makko ɗen kanko Allah. Torike Allah yo Allah juulu e o Nelaaɗo makko, juula e sahaabaaɓe makko ɓen, darinooɓe yeeyi wonkiiji mum e jawle muɗum e ɓuttu mum e teddungal muɗum, fii yo Lislaam on heɓu doole. Yiɗunooɓe Nelaaɗo ɓuri ko yiɗi hoore muɗum, ɓuri ko yiɗi ɓiɓɓe mum ɓen, ɓuri ko yiɗi neene mum e ben muɗum, ɓuri ko yiɗi kala ɓiɗɗo Aadama goɗɗo goo. Yo Allah juulu e ɓen ɓe fof maɓɓe, ɓe tawata maayino tawi Allah no weltanii ɓe. En torike Allah yo Allah juulu e kala jokkuɗo ko ɓe jokkunoo kon ka diina, watti batteeji maɓɓe ɗin, rewi Allah no ɓe rewirnoo Allah non, tampani ko ɓe tampannoo kon fii muuɗum. Allah taw hara ɗen tawaa e ɓen. Aamiin. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, hulen Allah toowuɗo o. O no hulɓinii, o no mari lepte muusuɗe, ɗe en waawataa muññaade. Hulen mo, fii yo heɓu moƴƴereeji ɗi o jogii ɗin, moƴƴereeji makko ɗin, en gasta e ɓaawo majji. Hulen mo, ɗaɓɓiten ko welata mo kon waɗen, waɗiren no o wi'iri non kadi. Etoɗen annden woɗaaji makko ɗin, annden ko o haɗi en kon fow, ko lorra wonani en nder. Si en waɗii, ko imma yi'en lorra kan ka aduna ga, maa yi'en lorra kan ka laakara. Rewiren mo no o yamiri en yo en rewir mo non, iwtiren ɓaawo Nelaaɗo makko on, Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, watten batteeji makko ɗin. Ndaaren ko honno wuurirnoo. Etoɗen ka fiɓule ka o fiɓunoo kon, hara ko ɗum fiɓuɗen. Ko o hoolinoo kon hooloɗen. Ko o hutinoo kon hutoɗen. Ko o teddinnoo kon teddinen. Ko o foykintinnoo fii mun kon foykintinnen fii mun. Ka dewe, etoɗen dewe men ɗen fow. Fanɗi woo, njalɗi woo, etoɗen hara no hawrondiri e no o waɗirnoo non. Ka mbaadi, ka sifa, ka zaman, ka nokkuure. Ka ngurndan, etoɗen, wakkiloɗen ngurndan men ɗan, ko yowondiri e diina kon fow e jikkuuji moƴƴi, e huuwondire moƴƴe, tawa hara no nanndi e ko makko kon. Sabu nan, ko ka makko haanɗen eɓɓude piiji men ɗin fow, ko tawata no yowondiri e diina, no yowondiri e jikkuuji moƴƴi, no yowondiri e mokobayaagal. No e muuɗum fii ngal dewgal. Allah subhanahu wa ta'ala, o dagini dewgal ngal, o harmini zina. O tagi neɗɗo on hakkunde gorko e debbo. O waɗi dewgal ngal laawol fii yo noone neɗɗo on, iwdi makko ndin, yo ndi luttu ɗoo haa ñande darngal ngal darii. Lislaamu on mahi on alhaali ɗon e hoore fondation laaɓal. e hoore fondation, tawata ko jiiɓi alaa ton, ko jirɓi alaa ton, ko ñibbi alaa ton, ko kaani alaa ton, ko herɗini alaa ton. O yamiri URS, "Fankihu ma taba lakum min annisa'i masna wa thulatha wa ruba'." O wi'i e res sonnaaɓe laaɓuɓe, laaɓanɓe en, daganii en ɓen. Mo no mari feere ɗiɗo, yo waɗu ɗiɗo. Si mo mari feere ɓuri ɗum, yo waɗu tato haa nayo. So o anndii o nunɗay hakkunde maɓɓe, o fotindira ɓe ka hakkeeji. So o anndii ɗum ɗon gasataa, o waawataa wonki makko kin, yo hattu e gooto. O waɗi ɓure moolanaaɗe e nder ngal dewgal. O waɗi moƴƴereeji buy nder ton. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam maaki, neɗɗo on immagol yiida e sonnaajo muuɗum ka ndaɗɗudi, ka danki, ko sadaka, ko moƴƴere, ko baraaji. Ɓe inni e sahaabaaɓe ŋalɗi, inni on tigi hunta haaju muuɗum ara no weltii, o heɓa kadi baraaji hoore ɗon. Nelaaɗo maaki, hii, ɓay ko molɗuɗo to yahani debbo janano, o heɓayno bakkaatu. E hoore wonki makko ki weltoto, kono haray bakkaatu no e nder ɗum. Awa ɗa kadi, si tawii o ɗaɓɓirii no dagori, ɗon kanko hay tawi heɓa baraaji, o heɓay baraaji. Ka moƴƴere Alla, ka yurmeende Alla. Jooni non, nde ƴettere ɗoo, ko société, ko communauté, ko haldi fotti, ko jama. Bee heɓa ardiiɗo, bee heɓa e sariyaaji. Tawa no woodi ko waɗɗii yaa waɗu, no woodi ko waɗɗii yaa waɗane. Alla farli e hoore jommbindirɓe ɓen ɗiɗo haqqeeji ɗi gooto kala haani ƴantude oya, daranaade oya. O harmini, o farli e hoore gooto kala ko o du'aa waɗande ɗimmo makko on. O waɗani mo kadi haqqeeji ɗi o ƴantata ɗimmoojo makko on, ɗi ɗimmoojo makko on waɗanta mo. No jeyaa e haqqeeji sonnaaɓe ɓen, ɗi Alla farli e hoore duhiiɓe ɓen, waɗangol on tigi teŋe taho. Si ɗum feƴƴi, ñammingol mo, holtingol mo, hoɗingol mo, ñawndugol mo, yiɗugol mo, yurmingol mo, dankagol mo, teddingol mo, diisondirgol e makko, hoolagol mo, jonnita mo kala teddungal ngal ɓiɗɗo Aadama haani jonnutugol. Ɓiɗɗo Aadama ko teddinaaɗo gila ka lasli. "ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا." Alla wi'i, "Men teddinii ɓiɓɓe Aadama ɓen. Men ronndii ɓe, men tambii ka njorndi woo, ka ndiyan woo. Men ɓurni ɓe hoore tagooreeji buy. Ɓural mawngal kadi ngal suuɗaaki." Idan, ɗon ɗoo ko huunde nde tawata no waɗɗii gorko on yo waɗan ɓeyngu makko. Yo huntan mo haaju makko on, mo tawata o heɓirtaa mo nokku goo hara no dagori. Yo moƴƴo e makko moƴƴereeji ɗin fow, Alla wi'i, "وعاشروهن بالمعروف." Wonde e sonnaaɓe mon ɓen hara ko no moƴƴiri, no labiraa, no anndiraa non. Tawata yiiɗo woo ina yi'i moodi ko nii tigi aaden haani wondirde e ɓeyngu muuɗum. O daali, "ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة." Sonnaaɓe ɓen hiɓe jogii haqqeeji, hiɓe jogii ko ɓe haana waɗaneede, moƴƴereeji ɗi ɓe haana moƴƴeede e mum, waɗi ɓe haani kamɓe kadi waɗande moodi maɓɓe ɗin. Ko woni tun gorko on haray no woodi ton seeɗa ko serkitaa. Sabuna jamaa on Ko honto fuɗɗi? Ka suudu. Ko hakkunde gorko on e ɓeyngu mum. Ko ɗoo woni daƴƴere nden. Ko ɗoo layata. Ko ɗoo saltinta. Wona ɗaa daƴƴere, ɗaa daƴƴere, ɗaa daƴƴere, hawta non wonoya mojobere moolanaande. Ɗii haqqeeji ɗoo, ɗi Allaahu farli e hoore gorko on yo waɗan ɓeyngu makko ɗii ɗi jumluɗen ɗoo. Ɗii si gorko waɗanaali ɗum ɓeyngu muuɗum, ko kanko e Alla jogii ñaawoore nden. Ndaaren ka cuuɗi meɗen, alhaaliiji meɗen ɗin hannde, wuuduɗi ɗin hannde, hara ko tigi tigi tawti ɗii ɗoo fof no waɗeede. Sikke alaa, nokkeeli buy hiɗi yeeɓa, hiɗi bonna. Haqqeeji sonnaaɓe no bonna nokkeeli buy. Worɓe ɗuuɗuɓe jogitaaki sonnaaɓe mun ɓen no haani jogitorde, no haanaa jogitoreede non, tentini ɓe waɗii buy. Taway nunɗugol alaa ka senndoore, fotindirgol alaa. Naa ka giggol, wonaa ka haqqeeji. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e worɓe ɓen, ko jokki ko ko welata wonkii mun kin. No woodi ɗoo, no heewi. Yimɓe wi'uɓe ko ɓe yimɓe sunna. Naam, ɗum fof ko yimɓe sunna, inchallah. Njombayɓe sonnaaɓe, tawa sonnaajo on hay o siggaaki. Eto janngina mo, naɓa mo ka janngetee ton, waajoo mo haa o tiggoo, yaha haa o buumoo. O wakkiloo, beru ko o mari feere kon fof e gollitirgol diina kan. Ko feeñi kon. Yaha haa o yi'oya sonnaajo goɗɗo goo mo hay siggaaki. Maa no tiggi, tigga on naafigiyaagal. O jomba on ɗon. O tertoda mo e no o woniri non. Tawa ko ko on ɗum wi'i woo ko ɗum. Oɗa, o hayka mo, o yejjita fii makko fes. Tawa problème fof ko si on wowli, ɗaɓɓiti haqqe muɗum. Ko ɗon ñaanuɗen woni, mi honkaniima ɗum, mi gaynantaama ɗum, min nii ɗon, min mi anndaa ko mi waɗi, mi anndaa ko nii. O murtida e oɗa few. Tawa non on ɗon wonaa telen ka diina, o tiiɗiri hara ko sabu ɗum ɗon, pooɗi ɓernde gorko on naɓiri ɗon. Hara naa ɗum few. No woodi, no waɗi, no watti, miɗo anndi. Kono wonki kin welii ɗum. Jokka ɗon, ɗum no woodi. No woodi ka nder galleeji piiji no hawni no feƴƴude nder ton. Tooñeeji ɗin no woodi, sonnaaɓe ɓen no tooñeede, no tampineede. Wunnitoo haa ronka. Ɓe tooñeede taho, ɓorde ka resugol ɓe taho, ka jombugol ɓe. Jiwo tawa sagata wo o faalaa on, himo faaliraa mo fii diina makko kan, fii jikku makko moƴƴo on. Ɓeyna oo ɗoo jombataa ma few. Naa nokku gootun iwruɗon. Menen waaɓe non ɓen men jombantaa men. Ɓen okkataa ɓe koye ustaasoy. Ƴeewte ɗon ɓeyna menen ko kaari jombete. Mi faalaaka on ɗon. On jombete. No welma no metti ma. Gerde haa luttitira non. O jomba mo. Yo, gerto haa ronka. Gerto haa ka feere alaa. Haa sakkitoɗaa wonde jebbilagol. Haa heɓa ɓikkun gootun ɗiɗoy. Gorko ina mi faalaaka. Min woni ko mawɓe am ɓe inno ɓe mi jomba. Gerde haa tawa ko e ɓe serta. Ɗum no woodi gila ka fuɗɗoode. Yaha, worɓe goo tawa jogitaaki debbo no haani jogitorde, jogora mo ɓaawo junngo. Hakkitande mum alaa. Debbo on wullito haa ronka, mawɗum wallee lan, senndee men, min mi faalama hette hoore am. Aa, muñño, terto, ɗuman. Gorko inna accitataa. Tawa jogaaki no haani jogorde non, inna kadi accitataa few. Ma yaha acca ɗon, Jooɗo ɗon duuɓi 5, duuɓi 6 no habbii. Gorko on artoya tun. Yi'a jiwo labaaɗo hen to yeesoojo tun. Jomba. Wona ɗo lewru tun. Hoota, moƴƴina kaydiiji naɓa on ɗon. Acca oya ka jooɗinoo ɗon. No yurmi. Ɓe worɓe woo ɓe no sikka kañum, si maayaama, haray lanni, ko feƴƴinoo gaa kon fillondirtaake hannde kadi. Wallaahi, tooñeeji ɗin no woodi. Maa jomba mo, acca mo ɗoo yaha jooɗoyo. Jooɗo, ronka heɓude kaydi no artira, ronka heɓude kaydi no naɓira mo. Yo debbo jooɗo muñño haa inna, hee, mi waawataa muññaade hannde kadi, mi waawataa jooɗorde nii. Kono so tawii gorko no adde 100 dollars jonna mawɓe ɓen, mawɓe inna oo, ko no hawjuɗaa, muñño. Aduna ko muññaa ɗum, hee, ko haa nokku goo. Debbo on piti no gerto haron. Maa wonde, mawɓe ɓen tigi tawte mo inna jooni tigi on, ene ko haa ɗoo men waawi muññaade hannde kadi. Gorko inna mi accii tan. Si wonii duuɓi 100, si ko 100 ɓe jombi mo, ko ɓeyngu am men jombi. No woodi. Sonjaaji ɗin no woodi ka nder galleeji. Ɗum to ɗi haqqeeji. Sunna on yahi haa nokku goo, kono nokkeeli goo hewtoyaali fow. Ko woni dewgal, ko ko Allah wi'i kon, "Wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma." O waɗi hakkunde mon onon e ɓeynguuli mon ɗin, giggol e yurmeende. Si giggol e yurmeende no ton, dankondiral waɗay, faamondiral waɗay. Haray mo bee no aanani oya, mo bee no yurmini oya, mo bee no yiɗi oya, mo bee no feela waɗande oya, ɓeru ko mari feere kon fof. Kono si tawii giggol e yurmeende alaa ton, haray woni ɓanndu ndu alaa wonkii. Rentoɗen ɗii tooñeeji. Kono no ɗuuɗiri ɗii tooñeeji, ko yimɓe ɓen ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, ɓe anndaa haqqeeji ɗin wonɗi hakkunde maɓɓe e ɓeyngu maɓɓe. Mo bee ko ko weli ɗum kon woni e jokkude. E, si en anndi kon ton ko ɓuri, hulen Allah, hulen Allah ka ɓeynguureeji meɗen. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wa sallam maaki, "Khayrukum khayrukum li ahlihi, wa ana khayrukum li ahli." Nelaaɗo maaki, ko ɓuri moƴƴude e mon on fow, ko ɓuri moƴƴude e mon on fow, ko ɓurɗo moƴƴaade e ɓeynguure mun nden. Ko ɓurɗo moƴƴude ka ɓeynguure mun. O wi'i, "Ko min ɓuri on moƴƴude, sabu ko min ɓuri moƴƴaade e ɓeynguure an." Wallahi, laqad sadaqta ya Rasulallah. Kunta tushariku ahlaka fi mihnatihinna, fi amalihinna, fi kulli shay. Turaqqi'u an-na'l wa ta'sif, wa ta'jinu al-'ajin wa takhbiz. Sallallahu ala rasulina wa habibina wa qudwatina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Nas'alullaha an yarzuqana akhlaqan hasanatan nu'ashiru biha ahalina. Naam, Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam maakiri ni, ko ɓuri moƴƴude e meɗen, wonaa jeyraaɓe ɗoo, maa jeyraa ɗoo, maa daneeɓe ɓe, maa ɓaleeɓe ɓe, maa juutuɓe, maa raɓɓuɗuɓe ɓe, maa nduu suudu ɗoo, maa nduu suudu too. O wi'i ko ɓuri moƴƴude e mooɗon, ko ɓurɗo moƴƴaade e ɓeynguure mun nden. O ɓuri moƴƴude, o woni koohoo. O wi'i, ko min ɓuri moƴƴaade e mon e ɓeynguure nden. Naamu, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, si o naatiino ka nder galle, haray ko e golleeji ɓeynguure makko nden o woni. Kala ko tawi ɓe golla, ɓe golliday. Wonaa mawnintinniiɗo, wonaa feƴƴoowo to jooɗo, agga koyngal, ora koyngal, wona e ñaaɗugol, jonna ordreji. Honno hay ɗum ɗa waɗa? Honno hay waɗa ɗum ɗo? Onon on wattan, onon on anndaa ko fewndi, onon kon koŋooɓe, onon waɗan, a yaltay ɗo, a waɗay ni. Ko naa non o waawno dey. Ndaare. Aisha, kamɓe Aarabu ɓen, no wela ɓe, haa jooni rewɓe ɓen no wela ɓe, a noddirgol ɓe innde labaare, innde nde ɓe wela innde ɓe. O wi'ay, "Ya Aisha, Aisha, Aisha." Taƴugol on taa, ka Aarabu ko wi'etee tarsiim. Yani yurmingol, welnugol, fotingol konngol ngol. Hay fotingol konngol ngol noddirtaa ɓeyngu maa ngol, no jeyaa e ko haanuɗaa waɗde, ɓay Nelaaɗo maa on waɗi. Naam, no woodi konnguɗi goo, so a wowlanii ɓeyngu maa, balɗe ɗiɗi haray mo jalbi faydara, mo weeɓi. No wela mo haa ka wowlana mo konnguɗi ɗi anndinta wonde hiɗa yiɗi mo, anndinta wonde awa, nawde ma o nawyi yaaki ko nayeejo, sa jurba o nganku. Si Allah jaɓi janngo ɗaɓɓay ɗuɗi en jaari o alaa. Naam. Nelaaɗo towi Aisha ka baraaje mun ɗoo. Fii yo ndaaru cippirooɓe ko cippirta, fijooɓe ko fijata ɲande julde. Nelaaɗo maaka, a yonni, Aisha no anndi o yonni, o inna mi, o wayi, o wi, fii mi ndaara ko est-ce que Nelaaɗo no yiɗi? O inna jooni, aaye, mo yonɗa, yonɗa, hay jippinani, ɗum baraaje an e fof mi tampi, iti. Nelaaɗo maaka, awa ndaari. Kanko tigi sinni jiɓe, Aisha, o wi, miɗo anndi mi yonni ɓe, kono mi ndaara, kaa ka Nelaaɗo yiɗi mi. Hannde goɗɗo men, ɓey mo inni, e bambe lan no hannde ɓen kaari. Ustaz, hannde ɗon faala ko ɓe bamban. Ustaz bambay. Bambu. Jama ga ina he. Madame, hannde ɗon faala ko ya bamba. Jani sa to nan. Sikkude si tawi ko non wayi hakkunde maɓɓe, neeɓay ton kaari. Hay si dépense ɗuuɗaa. No woodi jogiiɓe dépense ɗin buy, kono ɓeynguure maɓɓe ɗin no ɗiɗi. Tanki no sonji. Sago maɓɓe naa yo ɓe ar, ko yo ɓe voyage ɗum. Puisque kadi ari ka galle wo, ko sonkoni e ɲaande, ko ortuji ɗum. Anndi no jale wo yaade. Nelaaɗo e Aisha waɗi jiyo. Ene Aisha, sikkuɗaa so yimɓe ɗo yewtoy ɗo e ɗaa, ko hombo ɓe ngattoyto? Intiro, acca, kutu, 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 kutu. Nelaaɗo attoy, wo, mi artike ma. Aisha wanndi mo de, o yejjitaali, o acci haa wanndi jooni Nelaaɗo on nawyi e ɓanndu ndun, teddi. O wi'i Nelaaɗo, miɗo faalaa e waɗu tiro. Ɗo e ɗaa, ndaaren ko on mbaɗoto. Ala makki acca. Kutu, kutu, kutu. Aisha hewtoy dari haa Nelaaɗo hewti. Haa. Haa si yimɓe tinka. Yo, ko ɗuma tun, oya tuma, ko ɗum yottuta. Jaaraama. Naam, ko nii haani. Fija jala, Nabi sallallahu alaihi wasallam, so hewti ka ɓeynguure makko, oy ɗon taɓe fof ɓe jooɗi. O ara o mbello oo ɗoo, o mbello oo ɗoo, o mawla oo ɗoo, o mawla oo ɗoo, o fekka o jooɗoyo. O lanndo mo ɓe ɗiɗi kay jam, hay si mustaama, ko ɗum fewndi ga, ko ni tana lutta langa. Hombo men wattunaade si wonde yewti ɗum fiila ɗum. Embouteillage, mi catti ɗo ko. Ɗum woni, yo nani mbiyan am, waɗi ɗum ɗo. Moneeji ko tiyeɗi ka, ko sareeji ɗi côté e côté, mooɓi mo gaa kon fof, so heeti ko hoore ɓe gede wona e doƴƴeede. Ɓerɓe ɗa, ko no faala ɗon, ko no mi ɓannan ɗon. A, kere annda, wande yimɓe ɗen. Mata haa kon kanko suppo, ko adduɗa o. Wallahi, jikkuuji men ɗin ko ɓuri ɗuuɗude kon ka nder galleeji ɗi moƴƴaa. Hey, yiɗegol no ɓuri hulegol. Ɓeynguure maa nden yiɗugol ma, no ɓuri ɓe hulugol ma few. Ko waɗi si tawii ɓe yiɗe, kala ko ɓe anndi welataa ma ɓe watta. Si tawii ɓe hule, ko coggu gite. Ko ɓe waɗita kon fof ko fanniiɗa ɗon. Ɓay ɓe anndi a luumoto. A yi'uɗaa ɗon o. En hettike. Ko yiɗi no woni si jikku maa on moƴƴi. O wona fijindiiɗo. Fewndo ka duwa fijeede ɗon. No woodi ka soobee ƴettetee tawa yii ɗon ko ɓe sorta soobee anndinaaɓe yii ko an jogii konngol sakkitingol ka galle ka. Wa lirrijaali alayhinna daraja. Kono naa ñande woo. Naam. Ɗum ɗoo, no jeyaa e haqqeeji maɓɓe ɗin, yo on tigi wondu e makko no moƴƴiri, wa aashiruhunna bil ma'ruufi, wonde e sonnaaɓe mon ɓen no moƴƴiri. Si tawii ko sonnaaɓe buy marɗaa, mustahiil waawaa wonde abadan, ɓe fow maɓɓe tawa ka fuɗɗi haa ka hatti ɓe fota. Allah no waawnoo ɗum, kono jaɓataa waɗa, waɗaaki. Ɓe fota darnde, ɓe fota ŋari, ɓe fota dambe, ɓe fota margol mawɓe maɓɓe hara ko mari kon kadi no fota. Ɓe fota jikku moƴƴo, ɓe fota e waawugol dankagol moodi mum, ɓe fota dakam, ko daggata e maɓɓe fota no fota waawaa wonde. Ko ɗum waɗi Allah wi'i no waawi añon huunde, Allah waɗa ɗon moƴƴere fuu. Ɓay moƴƴere nden kan, naa enen senndata. Si ko enen senndayno rewɓe goo, moƴƴantaano ɓe. Kono ko heewi kon, ka añuɗen ɗon, ko ɗon ko Allah wi'i kon, no waawi ka añon huunde, Allah waɗa ɗon moƴƴere heewnde. Ko ɗon ka fayda ka ɓura añeede ɗon, ko ɗon ko keɓɗi ko ɓurata yaltude. Seede Allah kanko, o jinganay ɗum tooñaaɗo. Tooñaaɗo, Allah no wondi e makko, o jinganay ɗum. Naam, no haani ka jonniten sonnaaɓe ɓen haqqeeji ɗin, fotinen hakkunde maɓɓe. Hay si ɓe fotataa ka ɓernde maa, ka giggol, ka huntugol haaju, ka beteyaagal, ka waawugol jaɓɓagol hoɓɓe maa ɓen, e piiji goɗɗi goo, hay si ɓe fotataa ton, kono ɓay Allah jarriborii ma ɗum, ko an addi, ko e dewgal maa woni. O heɓataa ko fijana mo, jalana mo gorko janano, tawa alaa bakkaatu sina an. Wakkilo muññoɗaa ɗum, waɗiraa sabu Allah, Allah yoɓete, Allah bonnataa ko yangiɗaa ko. Mi tori Allah, yo Allah moƴƴin jikkuuji men ɗin, moƴƴina alhaaliiji men ɗin. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى وصلاة وسلاما على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع أثرهم واقتفى. عباد الله، اتقوا الله حق التقوى وراقبوه في السر والنجوى، واعلموا أنكم غدا بين يديه موقوفون، وأن أقوالكم وأفعالكم وسائر تصرفاتكم ستحاسبون، ستسألون وتحاسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala ka fuɗɗoode e ka hakkunde e ka timmoode. En torii mo yo jaɓan en ko wonɗen e rewde kon fof, ko wonɗen mo yettude kon, yo longin en konguɗi moƴƴuɗi. Si o yiɗi o yarli, si o yiɗi yettude, yettude mo o jaɓana en kadi. Yo juul e Nulaaɗo makko on Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, e sahaabaaɓe makko ɓen fof, e kala rewɓe ka ɓe rewnoo ɗon ka diina, watti batteeji maɓɓe ɗin. Allah tawɗen tawda amin. Amin. Musidɓe julɓe tedduɓe, hulen Allah, ɗoftoɗen mo. Yiɗen Nelaaɗo men on sallallahu alayhi wa sallam, ñentinen mo. Yiɗen Nelaaɗo men on, ñentinen mo. E nokkeeli ɗin fof, ka tawata no weli en, e ka tawata welataa en. Wota en wonu suɓooɓe. Ɗum ɗoo Nelaaɗo maaki, no hawrondiri e maslaha an, no hawrondiri e belaaɗe an, intérêt an no nder ton mi waɗay. Ɗum ɗaa, ɗon mi heɓataa feere. Naam. Si ndaaraama hannde e nder julɓe ɓen, tawooɓe no rerɗi, no wakkilii, no etaade, no huulande fii ñentingol Nelaaɗo ɗin fow ka finnde e ka dewe e ka jikkuuji e ka huuwondire. Taway ko seeɗaaɓe ni. On taway ɗuuɗuɓe ɓen, fayda ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, taway hiɓe lunndaade Nelaaɗo, hiɓe luutondiri e makko, ka dewe woo, ka finnde woo, ka jikku woo, ka huuwondire woo. Woɓɓe hara no anndi tetere, woɓɓe hara ko anngal annduɓe. Si ndaaraama hannde julɓe ɓen telen ka dewe, ndaaraama no Nelaaɗo rewiraynoo non Allah, tawa e woofuɓe no ɗuuɗi, no ɓuri fiɓuɓe ɓen. Ni ka jikkuuji ko wano non, ka gollondire ko wano non. Ɗum ɗoo ko julɓe ɓen. Si tawii hay julɓe no lunndaade mo, julɓe, wi'eɗaa Nelaaɗo maaki huunde kaari, inna hee, ɗaɓɓu ka nawraa. Min ɗum gattaaka an ɗoo. No woodi wowlooɓe ɗum. Wa rabbil Kaaba. Mi woondiri Allah, no woodi wowlooɓe. Ɓe inna hee ko an. Min si a mari ko waajoɗaa, ko goɗɗo ko waajotoɗaa. Min ko ko mi faalaa kon, ko ɗum wonata ɗoo. Si tawii no woodi julɗo wowlooɓe ɗum, ko keefeero deesin ka Nelaaɗo, kaanina mo. ɗum ɗon ko honɗum? Ɗin ɗon ɗiɗi ko honɗum ɓuri hawnaade? Honɗum ɓuri ŋalɗinde? Karamokooɓe fof no fottani wonde keefeero ƴeewi Nelaaɗo warataake. Ndaare ka defte fiqhu. Keefeero si yenni Nelaaɗo, o warataake. Hijja alaa e makko. Fus. Ko honɗum waɗi? O jaɓaa taw wonde ko Nelaaɗo. O gomɗinaa ɗum, o hoolaaki. Himo waɗi kanko Nelaaɗo e oɗaa ko gootum. Ko honto ñaawoore woni? Ko si ko julɗo yenni Nelaaɗo, maa sabiti ko Nelaaɗo addunoo fof, maa yeewi Nelaaɗo, maa hoyfini mo. Ko ɗoo wi'aa, woɓɓe goo wi'i yo o wi'e yo tuubu balɗe tati, so o tuubaali yo ware. Woɓɓe goo wi'i yo ware ɗon e ɗon. Kono ko selli kon ko yo ɗaɓɓe yo tuubu balɗe tati. Julɗo. Ko julɗo de. Si ko on ɗon wi'i Nelaaɗo, mi jaɓii ko a Nelaaɗo. Ko wowluɗaa kon fof ko goonga. Yiltoɗaa kadi sabotan. Haray waɗi contradiction, haray waɗi hakkunde. Ka, o rayi ɗo min yehi, ko wowluɗaa kon fof mi jaɓa. Mi jaɓanaama ko a Nelaaɗo, mi jaɓanaama ko e an nelaɗaa, mi jaɓanaama fus. On non so saboti, so yenni kon, ko nafiri en. Heeferɓe goo no ɓe wi'no Nelaaɗo sahirun kazzab. Ɓe wi'i ko on dureejo, ko o fenoowo. Ɓe wi'i ko o majnun, ko o feetuɗo. Ɓe wi'i ko o mashrur, ko o mbilaaɗo. Ɗum ko ɗum metti. Bon, hattaali ɗon ɓe inni ɓe wi'i ɓe waray mo. Julɓe no foti e dartude piiji ɗi. Enen tigi hakkunde men e Nelaaɗo, darten hakkunde men e Nelaaɗo. Taw si tawi en alaa e sabutude ko o addi kon, en alaa mo e sabu, puisque wonaa na ɓanndu makko ndun tun, ma personnalité makko on tun woni ko haana hiweede. Ko ko addunoo kon, diina ka o addi kan, o yangi fii mun kan, ko ɗum projet makko on. Ko ɗum ɗo haana hiweede, haana dankeede. Mo sabotii ɗum ɗo, haray o sabotii personnalité Nelaaɗo on. Ko ɗum ka kutubu tawhid ɓe inni, no jeyaa e ko heeforɗinta goɗɗo julɗo wonnooɗo, julɗo wona, wonta keefeero. Aw istihza'u bi shay'in mimma ja'a bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam. Ma jalkutugol, koytina, hayfina, waɗa awaamu ko Nelaaɗo addunoo. Ɗum ɗum ko addi kon fof, ay, ɓurta waare. Julɗo awa, ay, toro, sikka diina fof ko waare. Si tawi wonaa majjere wowlirde, hara ɗa anndi dedere ko Nelaaɗo yamiri yo waare accite, haray an e ɓe deetinɓe caricature on to, haray ɗa ɓuri ɓe bonde. Ko an haana wuri waray, naa ɓen. Kono yimɓe ɓen fof e gollirde wonaa ganndal ko immagol ɓen, ɓen no huɓɓa ɗum. Yaani wa, no wari. Sinaa ɗum, no haani julɓe ɓen, taw kala ko yani, ɓe yiltoo tawa e karamokooɓe ɓen, ɓe lanndoo karamokooɓe ɓen, hii, ko honno ɗum ɗo waɗi, ko honno haande waɗde? Ɓe lanndoo lamɓe maɓɓe ɓe, hii, ɗum ɗo waɗi jooni, ko honɗum, ha? Ko réaction honɗum waɗte? Kono si woni pagaye mo ɓey ko tun yaha waɗoya ko faalaa o. Bone no warri o. Ah, ɗum moƴƴataa. Ɗum moƴƴataa, sabu nan bone ɗa waawi imminde mo tawa woni na e hoore ma an tun o yanto. O yanto e kaw. Ɗum ko wi watta ko fitna, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Rente fitna, mo tawata si bone makko ari, juurata ko bonnuɓe ɓen tun. Sunndora yorɗi wo, kecci wo. Idan, ndarten hakkunde men e Nelaaɗo. No Nelaaɗo wuurirnoo non. Ka dewe, ka piɓule, ka jikkuuji, ka huuwondire. Eɗen haññintine fof. Si tawi ɗo en wa'aali no wawnoo non, o sonketen ko ƴaawɗen jonde. Wi'en heeferɓe wi'i ɗum ɗo waɗi ɗum ɗo. Ɗum ko reyi fus. Sonkooɓe fof buy. Sa ndaari alhaaliiji maɓɓe ɗin, a taway kamɓe e Nelaaɗo ko funnaange e hirnaange. Hani, ko goɗɗo saboto Nelaaɗo ɗum, ɗo e ko be'u, ga'un be'u yahata ɗo bootoya, fellota kunu ma. Minen no mona min, mi ittete ɗo, jaha bootoya. Allah tabintiniino, Ɗum alaa feere. Idan, worɓe kadi no jogii haqqe e hoore sonnaaɓe. No jeyaa e ɗum, yo sonnaajo o ɗofto moodi muuɗum, faɗi moodi makko yamiraali no lettugol. Yo yiɗu moodi makko, yo teddin moodi makko, yo danko moodi makko, yo ɓuttin ɓernde moodi makko nden, yo hiwan moodi makko hoore makko. O hiwa jawdi makko ndin. Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, aduna on fof ko ɓuri welde, ko naftortee aduna kon fof ko heɓugol debbo moƴƴo. A sikkay goɗɗo lanndii Nelaaɗo, ko hombo debbo moƴƴo? O wi'i, ko debbo moƴƴo ko tawata si a ndaarii mo tun a weltoto. Si a yamirii mo, o waɗay. Si a accii mo ɗon a yahii, a alaa ɗon, o reenante hoore makko. O reena kadi jawdi maa. Hannde rewɓe woowɓe non ɓen ko seeɗaaɓe ni. Seeɗaaɓe ni. Te ellaaji no e maɓɓe kamɓe kadi koy. Taway goɗɗo mo no ƴetti conci Lislaamu ɗi wi'i ɗin, kono tawa ko buumi nder ton kon, ko Lislaamu wi'i buy alaa nder ton. Konnguɗi bonɗi, yawugol, yennugol, jikkuuji bonɗi, e goɗɗi, e goɗɗi, tawa no nder ton. Ɗum ɗo ko wi'ɓe no jaɓi ɓen. Amma luttuɓe wonɓe Afariya, wonɓe e voyage de, no jogii import export, no ɓen ɗon, wallahu musta'an, ko Allah anndi. Kamɓe e moodi maɓɓe ko ɓe kawtal. Naam, hannde rewɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓen, ko ɓe ɓuri gomɗinde hooloo ɗofto ko jawdi. Ɓiɗɗo fayde na haaju maɓɓe, moodi na haaju maɓɓe, diina na haaju maɓɓe, kala ko kalata ɓe heɓugol jawdi ndin, ɗum ɗon ko pottintee ɗum. Rewɓe buy no murti ɗoo, ko fof no murtiri e murta e juuɗe moodi muɗum few. Tawa moodi makko naata mana ronki dépense. Kono faaleeji ɗin alaa keerol. Banu Aadama ko non wayi. تمنى المنى حتى إذا ما بلغتها، طموت إلى ما فوقها فتمنيت، كأن الذي كنا نود بكونها، إذا حقت نفس نفس بلا معنى. A yeloto huunde, inna si mi heɓi nde ɗoo huunde, min haray haaju an heewi. Mi alaa e so alaa ka ɓuri ɗum. Ñande heɓuɗaa ɗum ɗon wo, a yejjitay ɗum ɗon fes. Ndaara kadi ko wonti yeeso ton kon, kadi hara ko ɗum wonɗaa e lahande. A ɗum ɗoo non si mi hewti ɗoo, hara min haray lanni. Ñande hewtaa ɗon wona, a yawtini ɗum gite ko goɗɗum ɗoo kadi. Kono ka sonnaaɓe ɓen kadi ɗum no nder ton. Si tawii debbo o ɗuuɗi groupe, immoojo makko ko serti e moodi muɗum, nangi njulayaagal, no addoyde ba makko, no addoyde ɗum ɗoo. Nde wootere soodiraaɓe tattiwal, ay, ay, kaari dey, kanko ko o serti e moodi makko ɗoo, ko ɗum wonani mo sens. Sabu na o darni ɗimanteeri, fenno mo jogani oto makko personnel. Aɗa ɓeyda ma gorko o ko kata tun. On ɗon kadi fuɗɗo jamputude. Si moodi makko inni jolde, o ina o, ko e njaw. So wii no wuli, o ina o no ɓuuɓi. So wii no ɗon, o ina o no ɓawli. Ko kutu kutu o jiɓo ko ɗum waɗi. Gerteɗo haa ɓe na moodi ɓay, waawata ko wondaade, haray ko yo gerte. Mawɓe goo ara no antetere. Fuɗɗinooɓe njulayaagal, o kolirno e derɗe rewɓe banndi. Awa, ko ɗum o woni e piti pitinaare. Kono ɓay ɓe anndi jooni, so tawii ko kanko woni e heɓude ɗon, e ko ɓe heɓata ɗon e juuɗe makko kon, no ɓuri ko ɓe heɓirta e juuɗe moodi makko kon. Haray ɓe daɗi, ɓe dara ɗon. He anndu, ɗon ɗo, ay sorte alaa. Ay, min ɗo, min jeeji ga, haa min ronki haa ko. Hara ko haala melen, wonnan ko ɓe heɓi. Aɗa manni. Ɗum feƴƴi, gasta, ay, hay gaari. Kana wata, ta he, Allah nani jaman hannde. No metti fii, menen ɗo min ɗuman ɗo, min kono ay, min mara goɗɗum. Ko min wonta hitta kori. Haa, gorko on gerto haa, weldi ɓe mboyda, ɓay debbo naa ko gerti o. Ɓay naa minen mi jommi. Debbo on jokka business. No annda, sonnaaɓe ɓen, ko jarrabuyee. Si ɓe yeeyii e gorko, ko kamɓe arto marsude. Ko ɓe dar tun taw ɓe moosa, ɓe jalana on dikkon tun taw. Haray ɗum ɗo worɓe buy ɗum ɗon ko buy mum taw. Ko ɗum waɗi, so ndaari sociétéji ɗin fow, ɓe watta yeeso ɓen fow, adindeteeɓe yeeso ɓen fow, ko julɓe ɓurɓe laɓeede. Hikka ka oto yaaɗaa ko ɗum, hikka ka avionje ko ɗum, hikka nokka yaaɗaa o. Fii kala no anndaa yiitere yi'ay kono junngo memata, kono ko yiite nden yi'ata ɗoo kon haray. Ɗum ɗon no yoni. No buy yayra e otelji ɗin sabu accueillanɓe ɓen, maa jaɓɓotooɓe wonɓe ɗon ɓen ka réception, ko jiwoy labaa koy mooso e ɗumanno. Sabu ɗum yaha loosi ano sabu ɗum. Maa ka société aérienne kadi ko wano non. Idan debbo on, kanko hoore makko marchandise, si marchandise yehi marchandise kay ka marsa, alaa hatta marsa. Donc so yahi ɗi ko ka douane, so ɗaɓɓike ɗon douanier jon ɗon, o wi ɗon, ɗon to, feeriji ɗum ɗo, ɗum annike ɗon seeɗa ɗin. Ɗum ɗo, ɓerɗum ɗum tun, kono noon anndi ko laawol o tun ɗum. Hikka transport kadi ko ɗum, so ɗaɓɓike chauffeur jon o moosani mo ɗon seeɗa, o wi, "Ah, aɗa anndi ko enen on, anndi e welti." Ɗon ɗon kadi, ay gori, ko ɗum ɓerni goreeji buy, ɗum ɓerni buy. So ɗum woni noon, alaa e, ay, anndu kadi on debbo o ali. Kono kañum kadi, yimɓe yiɗi mo toni ɓe jannga ɗon ɓe, e faarondira haray, ala, lanni. Ko ɗum kanko, piiji buy, fiɗayɗi worɓe ɓe woopay mo kanko. O ara kanko piiji fayda ko waɗi wo koy, aray mande o perda. E, ɗum o marsi. Alla anndi kadi piiji goɗɗi goo. No gasa no nder tun. Nde wootere tun, kaalisi ƴufa, ƴufa. He! Ɗum debbo de hannde on o laati. A yaali fara ɗo ngal a jogii ngal. Ko ɗum woni e jibinde rewɓe ɓurɓe murta. Ɗum ɗon ko nder ta. Amma gaɗa to, gorko yaha immo, yanngo, dogina taxi, waɗa piiji ɗin fof, Europe ma, Amérique ma, nokkeeli goo, haa heɓa mbuuɗi no anndi no jombuno, debbo no joƴƴini mo ga. Eto, si kay regila ɗum fof ɗaɓɓa, sooda biye, moƴƴina, fof kaydi fof naɓa mo haa hewta. Tawa woɓɓe ko ka fulawa njandi, itta, annda fayda e yaali, yaali, otooje ɗi labaaki. Hewta ɗon tun, tawa hayno aduna goɗɗo goo. Heɓa conseil, ha, sa jooni kala jokki o debbo, o gorko ɗo, ɗoftukeɗaa yan, ha, ko moodi an, ko moodi an. O wonay ɗo duuɓi 10, heɓataa e fus. A nekki ɗo ko mbuuɗi ɗaɓɓetee. Nde wootere tun, o dampa gorko few. Okkodira e, o okkodiri on. Jannge haa ronki. O ɗum nayi won makko. Ara e, o no soññina o gorko fiyay. Leyɗan, wara jam fayda. E, leyɗan, wara jam ɗum ɗo, ɗum ɗo. Yo, an ɗon ɓe he, hay. Leydi. Ƴetta o minama taw, joɗɗinama. Leydi, a annda ɗo ko Amérique, a annda ɗo ko leydi duwa, a annda ɗo ko ɗum ɗo ɗum. A ɗi ka, hey, tabi. Si ɓe nani ɗo, jahiti ɓe ɗon hannde ko. E, debbo, ƴetta ko yimɓe ka faa laawol. Iggay, yawmal qiyama nayi wan wan, alaa ton koy. Murta few. Mawɓe gano goɗɗo no ɓe heewi, wallahi, oya Kajjatu, ɓen faamondiraali, men ɗumannaaki. O jonnani ɓe ga 100 dollars, o yetti ɓe, mi seɗɗo, mi heɓi ɗo kadi golla, wonaa mi golluga. Jooni non yimɓe ngaa fof no gollude heɓude. Kaari yahi darni, waɗani huunde kaari, waɗani mawɓe huunde kaari, huunde kaari. Ɗon acci ɗon ɗumani keɗo, e nder ɗo lebbi jeego ɗo hara hina wani on oto. No ɓe na anndaala ɗo, ele ko neɗɗo faamondiron. No neɗɗo faamondiron. Kadi kadi no ɗon haa tawa, o gorko mo tawa o perde jooni ay kaydi makko ni. O gasa, debbo wona sabu haa o natti o artude. O terto few. Ɗum hannde no wayi wa, ko lanna tan. Ɓee ɗoo rewɓe wawɓe nii no sikka aduna on luttay nii tun, maayataake. Maa si maayaama, immitataake. Maa si immitoyaama, golleeji ɗin daarataake tefee. Mo bee hetta ko gollunoo kon. Hiɗen jogii nden nawnaare. Nden nawnaare ɗoo, lasli mayre on ko e yiɗu goɗɗum haa feƴƴita. Yiɗugol jawdi haa feƴƴita, defay on tigi naatugol ka o haanaano naatude. Wallahi, hannde sonnaaɓe ɓurɓe ɗuuɗude ɓe naɓe fof. Si mbuuɗi e ɓiɓɓe wallinaama, ɗaa yo heɓu mbuuɗi, maa yo heɓu ɓiɓɓe, o ino yo heɓu mbuuɗi. Moodibbo jon diina, jon jikku moƴƴo, e bandiiru yarooru beere jogiindu bus. Si innaama yo suɓo, ko ka kolli ɗin mettete ɗon, ko ɗon o yaarata. Ɓurɓe ɗuuɗde ɓe. Ɗum ɗoo, ko nawnaare nde ɓurtini ñawndude. Ko waɗi ɗum ɗoo addi problème mawnaaɗo ka société meɗen. Kodi hulen Alla en fow. Woni yo rewɓe wonu ka dewle muuɗum, yo worɓe ɓen jogito ɓe no moƴƴiri, waɗana ɓe ko ɗum manteere kon fow. Ɓe wakkiloo non, ɓe ke joɗɗingol hannde debbo e nder suudu hara o yaltaali, no, ça coûte cher. Ɓe wakkiloɗaa. Si woni han kadi ko wowla, "Ah, mi heɓataa feere ɗum, min maraa feere ɗum, mi ronka ɗi man." Kan kadi ɗa ko yeeyoɗaa koy. Besoinji makko ɗin, daruriyaatji makko ɗin, mo jogii famille, mo jogii ɗum ɗo, mo jogii ɗum ɗo, goro e makko ko heɓata piiji goɗɗi goo. So o heɓaa ɗum non, o yaltoɗaa ko yaɓoy. Ko fii wakkiloɗaa. Ekuɗaa hara, wallahi, rewɓe, worɓe yalti ka cuuɗi, rewɓe yalti ka cuuɗi. Ɓiɓɓe tulluti ka cuuɗi, e payko e ɗum. Ha? En perden ko tawta jawdi watta moƴƴum. En torike Allah, yo Allah moƴƴin alhaaliiji ɗin. Allah waɗu sonnaaɓe, sonnaaɓe ɗoftiiɓe hulooɓe Allah. Allah waɗu worɓe, worɓe hulooɓe Allah, jonnitooɓe haqqeeji ɗin. En torike Allah, yo Allah waɗu en julɓe. Allah waɗu en moƴƴuɓe. Allah waɗu en laaɓuɓe. Allah waɗu en laɓɓinanɓe men. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, toriiɓe en du'aaji ɓen fof, ko ɓe faalaa kon yo Allahu okku ɓe ko nafata ɓe aduna e laakhara. Ko ɓe huli kon yo Allah dandu. Nawnuɓe yo Allahu ndikkin ɓe. Ɓe maraaɓe yo Allah okkor ɓe. Marɓe yo Allahu reenan ɓe ko ɓe mari kon ɓeydana ɓe waɗa barke e muɗum. Ɓe geɗalɓe muɗum fewaaɓe yo Allah fewnu geɗalɓe maɓɓe ɓen. Fewɓe yo Allahu tabintin ɓe. Faalaaɓe ganndal ɓen yo Allahu okkor ɓe. Faalaaɓe laamaade laamu moƴƴu yo Allah okkor ɗum. Wonɓe tooñude ɓen yo Allahu yiltu ɓe e tooñe ɗen. Ɓolliiɓe yo Allah fewnu ɓe. Yo Allah moƴƴinan en leydi men ndin. Yo Allah moƴƴinan en jamaa men. Yo Allah moƴƴinan en geɗalɓe men. Allah waɗa en fof hulooɓe Allah. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وزكي أنفسنا وآتها تقواها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم اقض حوائجنا وحوائج المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مسهل الأمور سهل أمرنا. اللهم يا مسهل الأمور سهل أمرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وسلم. ويرحمكم الله.